Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, marhitehite hata ni Jahowa do manjadi angka langit. Marolopolop ma hamu ale angka partigor, mangasahon Jahowa, talup do marende angka na ujur marroha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do, ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Marende hita. Patik di hita di Minggu sadari on, i ma sian na tarsurat di Psalmen 32 ayat 11, songon on ma didok disi. Marlas ni roha ma hamu mida Jahowa, jala marolopolop ma hamu ale angka partigor, Jala marende ma sude hamu angka parsihohot marroha. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami, ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham. Sai urupi ma hami Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua ma hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni amaama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende ma hita. ni Debata na gabe turpuk di Minggunta sadari on, i ma sian na tarsurat di Lukas 1, mamungka ma i sian ayat 46 ro di ayat 55, tajaha ma marsingkat soring. Gabe didok si Maria ma, dipatimbul rohangku do Tuhan i. Ai ditatap do haetehon ni naposona on, parhatuaon ma ahu olat ni on marsundutsundut. Ai marsundutsundut do asi ni rohana mida angka na mangkabiari ibana. Angka na gogo i dipaijur do sian habangsanasida, dipabangkit do angka na metmet. Dipainuinu do Israel naposona i marningot asi ni rohana i. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Nuaeng Tabege ma ende puji-pujian sian Koor Jetun. Nuaeng tabege ma tingting na masa dohot na naeng sipamasaonta di tongatonga ni hurianta HKBP Serpong. Parhalado HKBP Serpong pasahathon, selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro, dohot na patupahon parmingguan di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu, dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tingting di bagasan Minggu sadari on, 19 April 2026. Na parjolo, goar dohot topik Minggu. Di ari Minggu sadari on, Minggu 19 April 2026, bongot ma hita tu Misericordias Domini, na marlapatan, gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, Psalmen 33 ayat 5b. Topik Minggu sadari on, marlas ni roha di bagasan Jahowa. Dakdanak na tubu. Di ari Sabtu, 11 April 2026, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa tu keluarga Amang Dani Richard Panangian Tampubolon, Inang Deborah Setianawati Silitonga, nomor register 1124, Wijk Sion. Hipas do dakdanak na baru sorang i suang songon i nang natorasna. Tingting parbogason. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Andreas David Siagian, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Ianakhon ni Amang Mangojak Siagian, Inang Riris Mariasni Hutauruk, Wijk Betesda. Dohot Claudia Nafiri Tarigan, ruas ni GBKP Runggun Bekasi, boru ni Amang Petra Tarigan, Inang Vera Sari Kaban. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 pukul 8 di Gereja GBKP Galaksi Runggun Bekasi. Calon guru sikola minggu. Mamungka Minggu sadari on, Minggu 19 April 2026, patandahonon ni hurianta ma angka calon guru sikola minggu di HKBP Serpong. Inang Stefani Kurnia Robertina Sianipar, Wijk Betani. Sai dipatulus Tuhanta ma sangkap dohot panghobasion nasida gabe calon guru sikola minggu di HKBP Serpong. Parhusoran panghobasion parjamita HKBP se-Distrik 21 Banten. Di ari Minggu sadari on, 19 April 2026, dipatupa do parhusoran panghobasion parjamita di HKBP Distrik 21 Banten. Di ganup parmingguon pukul 6, 8, 11, 15.30 dohot pukul 18 WIB, dung sidung marjamita tapapungu do pelean paduahon laho tu haporluan hatopan dohot distrik. Parjamita di parmingguon sadari on. Parjamita di parmingguon jam 11, i ma Inang Pendeta Sumihar Sinaga, M.Th., D.Min., nasida i ma Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Pembinaan guru sikola minggu se-Resort Serpong. Mardomu tu parheheon sikola minggu, remaja dohot naposo bulung se-HKBP Resort Serpong, dipatupa do pembinaan guru sikola minggu i ma na parjolo. Ari Sabtu, 18 April 2026, dohot topik Manajemen Pelayanan Sekolah Minggu Maringanan di HKBP Lippo Karawaci, nunga mardalan dohot denggan. Na paduahon, di hari Sabtu tanggal 25 April 2026, dohot topik Pengenalan dan Penghayatan Agenda Sekolah Minggu HKBP dan Pengembangan Kompetensi Guru Sekolah Minggu Maringanan di HKBP Serpong. Guru-guru sikola minggu HKBP Serpong mandohoti na dua pembinaan i. Paborhaton sintua pensiun. Di hari Minggu tanggal 19 April 2026, di parmingguon pukul 11 WIB, dipatupa do acara paborhaton pensiun sian hasintuaon i ma tu Inang Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang. Di sude parmingguon, pasahat hata huhuasi na parpudi ma Inang Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang dohot keluarga. Groundbreaking renovasi jabu na di Blok U1 nomor 9 dohot nomor 10. Mardomu dohot program ni Panitia Pembangunan HKBP Serpong, i ma pembangunan ruang ibadah sikola minggu dohot remaja, di ari Sabtu tanggal 25 April 2026, pukul 10.30 WIB, dipatupa do groundbreaking na dibuhai dohot ibadah dohot mameakhon batu parsuhi. Ala ni i parhalado dohot panitia pembangunan manggokhon perwakilan ruas sian ganup WIK, natoras ni sikola minggu, dakdanak sikola minggu dohot bajar-bajar, guru sikola minggu dohot PDR laho mandohoti acara i. Bajar retreat sikola minggu. Laho mangurupi retreat dakdanak sikola minggu kelas besar, na dipatupa di tanggal 27 sahat tanggal 28 Juni 2026, seksi sikola minggu patupahon bajar di Minggu sadari on, 19 April 2026. Marsiurupan ma hita dalan patulushon sangkap retreat dakdanak sikola minggu ni hurianta. Pasahaton ulos holong tu ruas na marumur 70 taon. Di ari Minggu tanggal 26 April 2026, di kebaktian pukul 11 WIB, patupaon ni hurianta do acara pasahat ulos holong tu angka ruas ni huria na marumur 70 taon. Tu angka ruas naung marumur 70 taon i asa menghubungi sintua WIK masing-masing. Kegiatan partangiangan WIK. Patupahon ni hurianta do partangiangan WIK masuk pukul 20 WIB, i ma na parjolo di ari Rabu tanggal 22 April 2026, di WIK Betlehem, tuan rumah Sel Damai Sejahtera, adong 12 KK, na paduahon WIK Ebenezer, tuan rumah keluarga Mangatur Siahaan Inang Rusmina Butarbutar, keluarga Nyonya Nadeak Rusti boru Panjaitan, keluarga Tunas Saur Rumapea Inang Nofrida Manalu, keluarga Roy Simaremare Inang Juanita Manalu. WIK Philadelphia, keluarga Arifin Butarbutar Inang Evelina Marpaung, keluarga Marlon Butarbutar Inang Yusni Marlina Sinambela, keluarga Jainuddin G.H. Manurung Inang Karyawati Parhusip sekalian mangapuli, keluarga Predi Manik Inang Meslin Sitompul, keluarga Karnol Sitorus Inang Dona Sondang Samosir. WIK Patmos, keluarga Hendrianto Tarihoran Inang Rosaliani Simatupang. Di ari Kamis tanggal 23 April 2026, WIK Betel, keluarga Edward Posma Haposan na 70 na hinan, Inang Magdalena Uli Hutagalung. WIK Jordan, keluarga Pinantun Sianturi na hinan Inang Esterlina Siregar, keluarga Donald Sirait Inang Eva Junior Gultom, keluarga Nyonya D. Panjaitan boru Siagian. WIK Nazaret, keluarga Sintua Jetro Situmorang Inang Seli Kristina Siregar sekaligus mangapuli. WIK Sion, keluarga Palti Timiar Hutajulu, Inang Fransiska Elfrida Silalahi, Tiurma boru Sitanggang. Paskah Seksi Parompuan HKBP Serpong. Patupaon Seksi Parompuan HKBP Serpong do Pesta Paskah Parompuan HKBP Serpong di ari Sabtu tanggal 25 April 2026, pukul 8 sahat tu pukul 16.30 WIB, maringanan di Sawavita, Babakan, Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang. Tema Paskah Parompuan i ma Pengajaran Iman di Tengah Keluarga, Ulangan 6 ayat 4, subtema Kemuliaan Seorang Perempuan di Mata Tuhan. Perempuan yang bijak dan tangguh membawa keluarga utuh bertumbuh. Jala patupaon ni panitia do seminar subtema na niuluhon ni amanta Dr. Julianto Simanjuntak. Dihirim panitia dohot pengurus seksi parompuan do parsidohotan ni sude horong parompuan mandohoti ulaon i. Angka na naeng mandohoti ulaon i boi ma dipasahat tu panitia Dokter Mercy Panjaitan, Sinta Pangaribuan, Rouli Tambunan. PA PHD Seksi Naposo Bulung HKBP Serpong. Di ari Sabtu tanggal 25 April 2026 pukul 19 WIB, NHKBP Serpong naeng patupahon PA PHD dipatupa di Gereja HKBP Serpong. Tema meneladani Kristus dalam menghadapi penderitaan. Ala ni i husosoi hami ma angka naposo bulung ni hurianta asa renta laho mandohoti PA PHD naposo bulung i. Rapot Seksi Ama, Parompuan dohot Naposo Bulung HKBP Serpong. Mardomu tu periodisasi Seksi Ama, Parompuan, Naposo Bulung HKBP Serpong tahun 2024-2026, ala ni i naeng dipatupa rapot i ma na parjolo. Rapot Seksi Ama HKBP Serpong dipatupa di ari Jumat tanggal 24 April 2026 pukul 20 WIB sahat tu na sidung, dohot agenda pemilihan pengurus Seksi Ama periode 2026-2028. Mardomu tusi huria manggokhon perwakilan kaum ama sian ganup wijk tolu halak. Pengurus dohot anggota Punguan Koor Ama dohot Punguan Koor Ama Jetun asa mandohoti rapot on. Na paduahon, rapot Seksi Parompuan HKBP Serpong dipatupa di ari Jumat tanggal 24 April 2026 pukul 20 sahat tu na sidung. Dohot agenda pemilihan pengurus Seksi Parompuan periode 2026-2028. Mardomu tusi huria manggokhon perwakilan kaum parompuan sian ganup wijk tolu halak. Pengurus dohot anggota Punguan Parompuan, Punguan Ina Naomi, Punguan Ina Maranata, Punguan Ina Gracia, disosoi asa mandohoti parrapoton on. Patoluhon, rapot Seksi Naposo Bulung HKBP Serpong dipatupa di ari Sabtu tanggal 2 Mei. Rapot on dipatupa dung sidung ibadah PA PHD Naposo Bulung dohot agenda pemilihan terbuka pengurus Naposo Bulung HKBP Serpong. Dohot on huria manggokhon sude naposo bulung ni huria, perwakilan na sian ganup wijk mandohoti parrapoton i. Songon i ma soara ni tingting sadari on, panghobasion, parhepengon, warta pembangunan na dumasip, tajaha ma di warta jemaat, dohot warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA wijk. Huria ni Tuhanta nuaeng, tabege ma ende pujian sian Koor Persekutuan Parompuan Distrik 21 Banten. Huria ni Tuhanta, taparade ma peleanta, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hujaha ma turpuk na gabe jamita di bagasan Minggu sadari on. Sian kitab Habakuk bindu 3 ayat 10 tolhas tu ayat 19. Tung tapaihutihut ma dohot denggan ala mansai totok bahasa Bataknya. Semoga kita tidak confused, tidak bingung dengan arti kalimatnya. Songon on ma didok. Diida angka dolok i ma ho, gabe rainon mangalantap ma aek na sumar. Dipangiar lung soarana, dompak ginjang dipaherbang tanganna. Mataniari dohot bulan togang di hajongjonganna dibahen sondang ni sumbiang. Angka na pasebut dibahen parsiksak ni angka hujurmu. Dilangkai ho do tano i di bagasan rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu diluntak ho angka bangso parbegu. Nunga borhat ho mambahen hatuaon ni bangsom, mambahen hatuaon ni na miniahanmi. Dirosai ho do ulu sian jabu ni parjahat. Dipatedek ho do ojahan sahat ro di rungkung. Sela. Ditulak ho do marhitehite guringanna sandiri ulu ni partogina. Angka na dorongdorong songon habahaba paserak ahu. Angka na marolopolop songon na laho manganhon halak na dangol di sihabunian. Dibolus ho do laut i marhite sian angka hodam. Ditondong ho do galumbang ni torop angka aek magodang na gunsang. Nunga gabe baritana, jadi dibaling do butuhanku, angka hitir bibirhu dibahen suara i. Ro do tahe habusukon tu bagasan holiholingku, jala mardugu ulu ni tontu, asa hupahohom ahu di ari hagogotan, molo martahop dompak bangso i na mangarupa nasida. Ai ndang martumbur disi hau antajau, jala ndang marparbue angka hau anggur. Lambang do bunga ni hau jetun, jala ndang dapot sipanganon sian angka hauma. Rasip do angka birubiru sian balian, jala ndang adong be jonggi di bagasan bara. Alai anggo ahu, marolopolop ma ahu di bagasan Jahowa, jala mariaria ahu mida Debatangku nihatuaonku. Jahowa Tuhan i do hagogoonku, jala dibahen Ibana do pathu tudoshon ursa tini. Jala toguonna do ahu dumege angka dolokdolokku, i ma dipande ende mardongan parhinaloan. I ma sahatna. Pada ngerti nggak? Naposo bulung, remaja, amang inang, pada ngerti nggak yang saya baca? Sebagian mungkin ngerti ya, tapi sebagian mungkin nggak ngerti. Saya bacanya beberapa kali. Dan saya baca juga bahasa Indonesianya. Lihat-lihat, intip-intip dikit bahasa aslinya. Ya, dengan sederhana, ini adalah kitab Habakuk. Arti Habakuk adalah dipeluk atau rangkulan. Dia adalah seorang nabi yang melayani di masa pembuangan Babel. Tiga kitabnya. Tetapi kalau kita lihat, kitab Habakuk ini diawali dengan suatu pertanyaan yang bermuatan kekecewaan dan rasa sedih yang luar biasa. Dikatakan dalam ayat 1, saya akan bantu dalam bahasa Indonesia saja. Dikatakan dalam ayat 1, Habakuk bertanya kepada Tuhan, sekaligus sebetulnya mengkonfrontir kepada Tuhan. Dia katakan begini dalam pasal 1 ayat 2. "Berapa lama lagi, Tuhan, aku berteriak, tetapi tidak Kau dengar? Aku berseru kepada-Mu penindasan, tetapi tidak Kau tolong. Mengapa Engkau memperlihatkan kepadaku kejahatan, sehingga aku memandang kelaliman? Ya, aniaya dan kekerasan ada di depan mataku. Perbantahan dan pertikaian terjadi. Dilihat seakan Tuhan itu diam dalam kondisi tersebut." Itu di awalnya. Kemudian dilanjutkannya lagi dalam ayat 2, dilanjutkannya lagi dalam ayat 3, khususnya teks kita pada saat ini, dideskripsikannya betapa akhirnya dia yang awalnya kecewa kepada Tuhan, yang awalnya dia merasa Tuhan tidak peduli, kemudian dia mendeskripsikan pekerjaan-pekerjaan Tuhan di dalam hidupnya, akhirnya dia sendiri yang menyaksikan hebatnya kuasa Tuhan. Dan dia di akhir dari pasal 3 ini, akhirnya dia menuliskan kalimatnya dengan rasa kagum dan syukur kepada Tuhan. "Alai anggo ahu, marolopolop ma ahu di bagasan Jahowa." Amang inang jemaat yang dikasihi Yesus Kristus, ini adalah gambaran kehidupan kita. Gambaran kehidupan orang percaya. Yang awalnya, walaupun kita kadang kecewa kepada Tuhan, bertanya-tanya kepada Tuhan, "Boasa songon on Tuhan?" Alai molo sai tapajonok-jonok do dirinta on tu Debata, nang pe adong arsak, tetap kita berdoa. Nang pe adong angka kekecewaan, tetap kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Akhirnya tuntunan Roh Kudus akan menerjemahkan kepada hati pikiran kita tentang bagaimana cara Tuhan yang bekerja untuk kita, untuk keluarga, dan juga untuk orang-orang di sekitar kita. Dan kita akan boleh menyimpulkan penilaian kita kepada Allah, "Luar biasa Kau Tuhan." Sebab siapapun kita yang ada di atas muka bumi ini, walaupun kita rajin berdoa, walaupun kita kalau gereja duduknya di depan ini, walaupun kita kalau gereja duduknya di tengah, walaupun kita duduknya di atas, walaupun kita kadang di luar-luar sana ngintip-ngintip kalau gereja. Nggak ada ya kalau di sini ya, gitu ya. Sungguh beribadah dengan baik dan hikmat. Semua kita pasti mengalami fluktuasi kehidupan. Adong do sipata las rohanta, adong do sipata sukun-sukun rohanta. Tetapi semuanya akan bermuara pada misericordias Domini. Bumi ini penuh dengan kasih karunia Allah. Misericordias itu berasal dari bahasa Latin cardia, jantung. Kardiologi, jantung, Domini, Tuhan. Kita ini diibaratkan seperti jantungnya Tuhan, artinya sangat berharga di hadapan Tuhan. Tidak hanya kita, tetapi bumi ini juga ibarat jantungnya, kekasih hati Allah. Kan begitu ya kalau mengungkapkan, "Engkaulah jantung hatiku," kan gitu. Kita selaku manusia adalah orang yang walaupun jantung hati kekasih Tuhan, akan tetapi bukan tidak mungkin kita menghadapi beragam-ragam masalah. Sampai-sampai di sini dikatakan pada ayat 10 tadi, bukan hanya manusia yang gemetar melihat hebatnya kuasa Allah, akan tetapi diida angka dolok i ma ho, gabe rainon mangalantap ma aek na sumar. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan, Melihat engkau, gunung-gunung gemetar. Simbol gunung adalah kekuatan. Dari manakah aku mendapat pertolongan? Aku mengarahkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah aku akan mendapatkan pertolongan? Gunung-gunung itu adalah metafora kekuasaan, power yang ada di atas muka bumi ini. Jadi kalau dikatakan di sini melihat engkau gunung-gunung gemetar. Bahasa Batak dikatakan, diida angka dolok i ma ho gabe rainon, mangalantap ma angka aek na sumar. Air bah juga melambaikan tangannya. Ini kalau seorang yang punya hati yang suka baca puisi, ini akan bisa langsung merasakan bagaimana si penulis ini betul-betul dalam posisi yang deep, sangat dalam melihat hebatnya kuasa Allah. Kemudian dikatakan lagi dalam teks ini bahwa kekuatan itu terkadang Tuhan izinkan menghancurkan diri kita, seakan-akan menghancurkan diri kita. Dikatakan di sini ayat 16, nunga hubege baritana, jadi dibaling do butuhangku, angka hitir bibirhu dibaen suara i, ro do hatahe habusuhon di bagasan holi-holingku. Pernahkah amang inang naposo bulung merasakan sampai tulang-tulang kita ini rasanya remuk saking sedihnya? Coba dulu kita ingat-ingat peristiwa yang lampau, di momen mana kita pernah merasa paling sedih, paling kecewa. Molo halak Batak, molo angka ama, aha do na mansai mambaen lungun rohamuna, amang? Ama Jetun, nangkining ate. Tadi amang kornya banyak, kok ini jadi kurang ini, pada ke mana? Hah? Tarik napas dulu di luar. Oh, gereja pagi, gereja pagi terus kur, terus pulanglah. Oke, begitu ya. Saya pikir hanya ngisi absen tadi. Iya, angka ama Jetun yang paling membikin amang sedih kira-kira apa secara umum? Adong do kormuna kan? Togu gellengmi mananda harajaon ni Debata. Ada ya, Amang? Ada. Kenapa? Karena anak ini kadang bisa membikin remuk hati orang tua. Anakhon i do memang hamoraon di ahu, kata orang Batak, tapi bisa juga anakhon i do sahit di ahu. Orang tua mungkin akan kuat kalau jabatannya dicopot. Orang tua mungkin akan kuat kalau dompetnya memang akan kering dalam suatu saat tertentu. Tapi orang tua akan merasa hancur, remuk sehancur-hancurnya kalau anaknya membikin masalah di tengah-tengah keluarganya. Alai molo na marminggu di bagasan ombas on, angka ianakhon na burju do on ate. Iya. Yang gereja di sini adalah anak-anak yang tidak pernah membuat air mata orang tuanya menetes. Kenapa senyap? Hah? Pernah nggak bikin orang tuanya menangis? Semoga nggak pernah ya. Tapi kalaupun pernah, bertobatlah. Kita lihat pada teks ini, di mana si Habakuk merasa bersedih karena apa? Karena dia melihat di depan matanya kelaliman terjadi, ketidakadilan terjadi, tapi dia tidak punya kekuatan untuk mengubah itu. Terkadang kita diperhadapkan dalam suatu kondisi ini, betul-betul aku tidak terima ini, sikap ini, cara ini aku tidak terima. Tapi kita tidak mempunyai kekuatan untuk menyelesaikan masalah itu. Terus apa yang mau kita lakukan? Mau kita marah, mau kita murka? Sebisa mungkin kita lakukanlah yang bisa. Tetapi manakala kita tidak diberikan lagi pilihan, ini sudah given, ini memang sudah harus kita terima, maka tidak lain tidak bukan, kita harus pergi kepada Tuhan saja. Kita perhatikan, saya bantu dulu di ayat 17 bahasa Indonesia. Kondisi yang sangat pahit sekali. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Ini maksudnya apa? Ini maksudnya adalah past tense, present, dan future. Dikatakan di sini, sekalipun pohon ara tidak berbunga, ini adalah masa depan yang nggak ada lagi. Bunga itu kan sesuatu harapan. Kalau marmutik buah mangga, harapan kita kan ini nanti ke depan, oh, ini akan ada buah yang akan ditunggu. Sementara ini dikatakan sekalipun pohon ara tidak berbunga, harapan masa depan nggak ada. Madesu, masa depan suram. Kemudian dikatakan lagi, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan. Itu hari ini, present. Masa depan tadi suram, sekarang masa kini pun suram. Ada lagi yang dikatakan lebih parah lagi. Kambing domba terhalau dari kurungan dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Ini apa? Ini past tense. Naung adong i gabe so ada. Harta yang sudah ada nggak ada lagi. Domba di kandang nggak ada lagi. Begitu juga semua ternak-ternak yang ada selama ini, kekayaan yang ada selama ini nggak ada lagi. Lalu bagaimana? Sedih? Ya, pastilah sedih. Naung adong i gabe so ada, na adong su nuaeng on pe siharapononton seharusnya panen baik-baik tidak ada. Ke depan juga tidak ada bunga untuk menjadi buah kelaknya. Tentulah akan bersedih. Orang biasanya akan bersedih. Tetapi apa respon dari si Habakuk? Ayat yang ke-8. Namun aku bersorak-sorak di dalam Tuhan. Molo adong na mandokkon unang sarombang hamu dohot portibi on, on ma on. Kalau na sarombang dohot portibi on, ya, kalau ada alasan untuk bersedih, untuk menangis, kita akan kecewa dan tinggalkan Tuhan. Tetapi kalau si Habakuk mengatakan, "Namun aku akan bersorak-sorak di hadapan Tuhan." Karena apa? Karena dia mempunyai pemahaman yang jelas tentang siapa Tuhan. Bagi dia, semua yang ada di atas muka bumi ini, kalaupun habis nggak apa-apa, asal Tuhan tidak jauh, tidak pergi dariku. Tapi kalau kita masuk ke dalam suatu pemahaman yang sedalam-dalamnya, sungguh sangat bisa kita tiru yang dimaksudkan, yang diimankan oleh si Habakuk. Karena apa? Sehebat apapun kita, sakidop mata lenyap do i. Molo ndang Tuhan di hita, lenyap do i. Kan barusan banyak kejadian Tuhan izinkan kita lihat, syukur-syukur nggak kita alami. Tapi semoga yang mengalami itu cepat terhibur. Bencana alam hanya beberapa detik, beberapa menit melenyapkan miliaran harta. Bukan harta saja, kampung pun lenyap dibuat. Jadi dikatakan dalam teks ini, walaupun bunga-bunga tidak ada, walaupun buah-buah tidak ada, walaupun naung adong i gabe so ada, asal ma Debata di ahu. Asal ma Debata di ahu itu bagaimana rasanya? Rasanya adalah sebagaimana Mazmur dari Daud dalam Mazmur 23 itu. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbingku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Yang terakhir ini, ayo. Sekalipun Namun aku tidak takut bahaya, karena Tuhan besertaku. Amang inang sekalian, saya baru saja bergabung karena ito yang saya amat cintai, sayangi, dekat sama saya, bodyguard saya itu pergi. Tapi manakala di situ saya lihat keteguhan dari tubuh manusia itu habis, tetapi jiwanya itu, karena kita yakini dia adalah milik Tuhan, maka walaupun kita dalam suasana kabung, ada suatu pengharapan yang luar biasa. Dia tidak pergi ke mana-mana, ada Tuhan di lembah kekelaman yang menjaga dia. Sehingga tidak perlu lagi air mata habis-habisan untuk menangisi dia. Cukup sedih? Ya. Putus asa? No. Karena apa? Di lembah kekelaman pun Tuhan ada di sana. Bukan hanya bunga-bunga tidak muncul, bukan hanya buah-buah tidak ada panen, bukan hanya naung adong i gabe so ada, bahkan di lembah kekelaman pun Tuhan menjaga kita. Tadi pada saat ke gereja ini saya agak cepat melangkah karena itu agak tradisi saya supaya mengamat-amati wajah-wajah jemaat, bagaimana ya wajahnya pulang gereja. Saya lihat bersemangat, bersukacita, ya umumnya begitu ya. Ada semangat sukacita di wajah para jemaat. Dan saya juga melihat juga bagaimana jemaat yang datang. Jadi ada yang pulang, ada yang datang. Ada yang datang buru-buru, mungkin takut terlambat, mungkin ada yang mau diberesinnya, ada yang datang dengan santai. Saya melihat begini, melihat mereka saja yang pulang dan pergi itu hati saya itu adem gitu loh. Apalagi Tuhan ya melihat kita ini pulang gereja, wajah sukacita, ke gereja pun wajah penuh dengan rasa rindu berjumpa dengan Tuhan. Na so dibereng hamu do halak mengamat-amati wajah kita masing-masing. Jadi kalau pulang nanti coba kita jujur dengan hati kita, apakah kita pulang masih dalam suasana sedih? Kalau si Habakuk tadi, dia datang kepada Tuhan dengan wajah yang sedih, muatan kekecewaan yang luar biasa, kemudian dia mendeskripsikan kekecewaannya, tetapi kemudian akhirnya dia memuji, memuliakan nama Tuhan. Hita pe songon i ma nian. Molo adong arsak ni roha, mari jujur saja. Lagi sedih, sedih aja, amang inang. Hamu pe molo laho mangapuli halak, mangapuli. Unang dokon hamu, unang pola tangis so, unang pola tangis so. Jangan. Biarkan aja dia menangis. Karena ada waktunya tertawa, ada waktunya menangis. Biarkan saja. Tetapi kalau songon na lilu-lilu do tangisna, barulah kita ingatkan. Biarkan saja. Jangan kita bilang, unang tangis so, songon na so adong haporseaonmu, unang pola tangis so. Nanti dimarahin kita. Biarkan saja dulu mengekspresikan rasa sedihnya. Tapi setelah itu kita giring dia supaya dia juga mengenal bahwa belas kasih Tuhan itu tidak akan bisa dipisahkan walaupun dengan masalah-masalah yang besar sekalipun. Terakhir dikatakan ayat 19, Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Kita tahu rusa, molo didokkon di ayat bahasa Batak nangkin, ursa tini. Ursa tini itu maksudnya apa? Rusa yang bukan dipelihara, yang di tebing-tebing sana. Kita tahu kan rusa ini kan bukan makhluk pemangsa, tapi justru makhluk yang dimangsa. Tetapi si rusa ini mampu untuk menikmati sukacita, melompat ke mana-mana, bahkan di jurang-jurang, tebing-tebing yang terjal, dia bisa. Kekuatannya ada, dia bisa menikmati sukacita bukan karena kekuatan hebatnya dia, bukan karena image yang ada dalam diri dia sebagai orang atau hewan yang kuat, tetapi karena dia memang mempunyai naluri untuk bersukacita. Hita pe songon i ma. Bukan karena kita hebat, bukan karena kita kuat, kita bisa bersukacita. Tapi karena Tuhan itu kuat di hati kita. Karena Tuhan itu kuat di hati saya, maka saya tidak gampang sedih. Kalaupun banyak hater, banyak orang yang membenci saya. Di sini naposo, remaja, ibu, amang inang suka TikTok ya? Suka? Suka TikTok kan nggak? Na terlalu terkesima do hamu mamereng au, hohom. Kalau kita lihat yang komen-komen di kita itu kan ada yang plus, ada yang minusnya gitu ya. Ada yang like, ada yang hater lah, ada yang ini nggak senang gitu. Kalau kita lihat itu, apakah kita mau terganggu dengan celoteh-celoteh yang tidak baik itu? Rugi kita, bukan? Saya senang dengan satu ilustrasi. Katanya, saya belum pernah survei, tapi katanya, saya lihat analisa seperti itu. Saya sendiri tidak pernah survei. Katanya, kalau burung elang itu terbang, ada seekor burung, yaitu burung gagak, suka mematuk-matuk kepalanya dari belakang. Burung elang terbang, kemudian ada kebiasaan burung gagak suka mematuk-matuk kepalanya dari belakang. Si burung gagak ini tradisinya dia tidak akan repot dengan yang mematuk-matuk kepalanya itu. Tetapi si burung gagak ini akan semakin mengembangkan sayapnya, terbang lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi, sehingga habislah oksigen untuk si burung gagak itu. Akhirnya si burung gagak itu jatuh sendiri. Ndang loja ibana mangalo-alo i. Isi pe tahoho, pabaen-baen ma. Saya nggak mau direpotin dengan kerjaanmu tuh. Saya akan menunjukkan prestasi saya lebih tinggi, saya akan lebih terbang tinggi dan lebih tinggi lagi, dan kamu akan menggap sendiri. Itu akan membuat kita lebih berkualitas. Alai molo adong halak mandokkon songon on, marbada hita di sosial media, amagoi amang. Ibu-ibu nggak ada suka repot-repot di sosmed kan, Inang ya? Adong hamu olo masialus-alusan repot-repot di WA WA? Nggak ada ya? Kata-katamu adalah cermin kepribadianmu, bukan? Iya, di sini si Habakuk merasakan bahwa walaupun semuanya itu terjadi, apapun yang ada dalam sekitar kehidupannya, dia akan tetap bermuara, berkesimpulan kepada rasa tenang. Ada seorang ibu yang saya tanya, "Kenapa Inang bisa kuat dalam segala masalah? Padahal anakmu membuat masalah, sementara kehidupan ekonomimu juga banyak masalah. Tapi Inang kenapa kayaknya kuat-kuat saja?" Manakala ada pemeriksaan kesehatan di gereja, dia periksa kekuatan tulangnya masih bagus. Ndang pintor osteoporosis. Walaupun udah tua, kekuatan tulangnya masih bagus. Kemudian ada pemeriksaan juga kekuatan ginjalnya masih bagus. Kemudian tensinya aman. Kemudian dia juga darahnya, kualitas darahnya juga tidak encer. Pokoknya aman-aman aja dia. Padahal kita tahu masalahnya banyak. Dan kita tahu juga pernah adong di ibana gabe so ada, itu sakit banget, tapi dia kuat. Saya tanya, "Inang, apa sih resepnya?" Terus dia bilang, "Saya punya lagu kesenangan, Inang." "Lagunya apa?" Ternyata dia suka nyanyikan lagu ini. "Tenanglah kini hatiku, Tuhan membimbing." Yuk, yuk sama-sama. Di tiap saat dan kerja tetap kurasa tangan-Nya. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Nanti kita nyanyikan lagu bahasa Bataknya ya. Tapi sejenak mari kita melihat persiapan dari Ibu Mirna, boru Simatupang, yang pada saat ini sudah merasakan lebih tenang. Tadi saya tanya, waktu di konsistori, "Inang, di masa pensiun ini perasaan Inang bagaimana?" Katanya awalnya gemetar, tapi sekarang sudah tenang. Ya, memang kita perlu menyerahkan perasaan kita ini kepada Tuhan supaya kita bisa merasakan tenang. Inang akan memasuki masa pensiun, tapi pensiun haparhaladoon do i, anggo pensiun sintua tidak. Karena tohonan sintua itu kan seumur hidup. Tapi seumur hidup dengan catatan, ada juga catatannya, ya. Sebab bisa tallus, bisa lepas jabatan sintua itu. Meskipun dia sudah pensiun loh. Satu, kalau ada permintaan sendiri. Dua, kalau dia tidak melaksanakan tugasnya sebagai sintua. Jadi nang pe halak inang nunga ndang parhalado be, alai anggo mambeta-betai ruas i untuk partangiangan, untuk mambaen na denggan di huria, harus terus. Jangan songon on. Ah, ndang sintua be au, lomo ni halak i ma disi. Ndang songon i. Tetap harus, tetap jiwa melayani itu harus. Yang ketiga, kalau kena RPP, ruhut parmandion paminsangon, nang pe sudah pensiun itu bisa dilepas. Dan yang keempat, ini sudah pastilah kalau meninggal. Ya. Yang empat ini bisa lepas tohonan hasintuaon itu, walaupun sudah pensiun, apalagi kalau masih aktif. Ya, alani selamat memasuki masa purnabakti lah Inang. Arti purnabakti yang mau saya katakan secara administrasi tidak lagi bersama-sama dengan kita di sermon, halak inang. Hanya itu saja. Kalau dalam pelayanan terus-terusnya, silakan saja melayani di ina PPD, lanjut-lanjut saja, ya Inang ya. Supaya sisa kesehatan yang masih Tuhan berikan kepada Inang bisa Inang manfaatkan dengan sebaik-baiknya mumpung ada kesempatan. Ya, Inang. Dan ndang huboto amang pendeta resort nami boha jumlah ni sintuanta na dison. Molo adong do na diririt di wekta asa gabe sintua, olo be ma hita on bah. Ya, kalau ada yang diririt jadi sintua, kiranya hatinya mau terbuka ya. Jangan hanya mencari hidup yang ada di dunia ini, berikanlah hidup kita untuk melayani Tuhan. Saya, maaf, sorry to say kepada Amang Herbert, saya garis bawahi statement Amang kemarin itu. Itu membuat saya juga makin, oh ya, harus seperti itu memang gitu. Waktu di konven, para full time di hari Senin yang lampau, kita minta Amang Sintua, ketua parartaon kita, Amang Herbert, Deputi Koperasi Merah Putih, untuk menjadi narasumber. Sebetulnya beliau sedang harus mengejar rapat dengan menteri. Tapi beliau bilang, "Iya, sebetulnya kami ada rapat, tapi itu saya anggap pekerjaan di dunia, pekerjaan sampingan, pekerjaan utama adalah untuk melayani Tuhan." Harus begitu ya kita di hidup ini. Na olo i do sipata gereja on sampingan. Pekerjaan dunia ini yang utama. Ro ma Debata mandokkon antong alana sampingan do au, rejekim pe sampingan ma hubaen. Ya, jadi anak-anak muda yang masih meniti karirnya, jangan jadikan gereja itu sampinganmu. Si Habakuk di sini, walaupun masalah tidak baik-baik saja, tapi dia tetap mendekatkan dirinya kepada Tuhan. Jadikanlah ibadah itu menjadi yang utama, tetapi pekerjaan-pekerjaan itu tetap harus kita kerjakan, alai na utama ingkon na marminggu i ma na mamuji pasangaphon goar ni Debata. Dan biarlah kalaupun kita nanti pulang dalam kondisi bagaimanapun hati kita, hendaklah kita memiliki rasa keyakinan yang teguh bahwa Tuhan itu pasti menuntun langkah dan perjalanan hidup kita. Sebelum diakhiri, saya ajak kita untuk nyanyikan lagu bahasa Batak versi yang tadi. Bolehkah kita diiringin, pemusik? Buku ND 504. Ditogu Tuhan Jesus au. Kalau ada yang sedih, kalau ada yang bergumul, coba rasakan ini. Semoga kita pulang dari gereja ini, hati kita betul-betul bisa merasakan ketenangan. Ditogu Tuhan Jesus au. Ditogu Tuhan Jesus au, i do na mangapuli au di ganup dalan nang tung maol, tanganna sai maniop au. Alai masahat hami tu surgo Tuhan, uju dipaloas Ho hami dope mangolu di portibi on, maragam do angka na masa siadopannami. Alai rap on dohot Ho, mansai pos do rohanami, Ho do na manogunogu hami, ala holong do roham mangida hami, angka ruas naung tinobusmu. Sude hami naung marminggu di bagasan ombas on, pasupasu, lehon roha na tenang, pikiran yang semakin jernih, hati yang semakin sejuk, melanjutkan pardalanan ni ngolunami. Pos rohanami nang huriam HKBP Serpong, ramoti Tuhan, mulai sian naposom, angka pandita, parhalado saluhutna, suang songon i ruas ni huriam, lam parbisui hami, asa lam lomo roham mangida parangenami. Nang naposom i pe, Inang Mirna boru Simatupang, naung simpul di bagasan haparhaladoon di tongatonga ni huriam, tetap lehon hagogoon, hahipason, suang songon i nang semangat di nasida, laho manguduti angka ariarina marhite angka panghobasion na lebih une naung pinaradem. On ma hami ale Tuhan, naung tumangihon hatam, pargogoihon hami laho mangantusi, tarlumobi margogo mangulahonsa. Amen. Marende hita, huhut tapasahat peleanta. Huria ni Tuhanta, sahat ma hita di tingki on laho paborhathon inang sintua Evangelis Mirna boru Simatupang tu masa pensiun sian haparhaladoon. Alani i taparade ma rohanta laho mandohotisa. Marende ma hita sian nomor 476 ayat 1, di tingki marende ro ma tu jolo inang sintua nami. Nuaeng tabege ma SK pensiun dohot riwayat pangulaon, suang songon i nang surat keterangan sian Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Riwayat pelayanan Sintua Mirna Yana Yolanda Simatupang, tahun 2014 sebagai anggota tim sejarah HKBP Serpong. Tahun 2016 ditahbiskan menjadi evangelis di HKBP. Periode 2016 sampai dengan 2020 sebagai koordinator bidang spiritual Persekutuan Perempuan HKBP Distrik 21 Banten. 2016 sampai dengan 2020 sebagai koordinator kerohanian Seksi Perempuan HKBP Serpong. Tahun 2016 sampai dengan tahun 2024 anggota Seksi Zending HKBP Serpong. Tahun 2016 sampai dengan 2026 sebagai sekretaris Seksi Lansia HKBP Serpong. Tahun 2016 sampai dengan 2026 sebagai sekretaris Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten. Tahun 2016 sampai dengan 2024 sebagai anggota Seksi Zending HKBP Serpong. Tahun 2020 sampai dengan 2024 sebagai wakil koordinator bidang spiritual Persekutuan Perempuan HKBP Distrik 21 Banten. Tahun 2023 dilantik sebagai implementator dari Evangelist Explosion International. Tahun 2023 sampai dengan sekarang sebagai penulis di buku ibadah harian HKBP Serpong. Tahun 2024 sampai dengan 2026 koordinator kerohanian Punguan Ina Naomi HKBP Serpong. Tahun 2025 ditetapkan menjadi pelayan evangelis HKBP untuk suku Baduy. Tahun 2026 sampai dengan 2028 sebagai anggota Seksi Zending Pokja Marturia HKBP Distrik 21 Banten. Saya bacakan surat keputusan dan ketetapan. Nomor 08/21.16.01/SK/IV/2026. Pendeta HKBP Serpong, Resort Serpong yang berkedudukan di Serpong, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, memberikan hak pensiun dari parhalado HKBP Serpong sesuai aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, bagian ketiga bab IX pasal 43 ayat 6.6 halaman 194 kepada nama Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang. Tanggal lahir 9 April 1961. Tanggal ditahbiskan 14 April 2019 di HKBP Serpong. Dengan ketentuan, satu, tahbisan atau tohonan yang diberikan tetap disandang oleh yang bersangkutan sampai seumur hidup, kecuali dikenai RPP karena kesalahan tertentu. Kedua, menerima penghargaan dari HKBP Serpong sesuai dengan keputusan parhalado HKBP Serpong. Ketiga, berkewajiban melaksanakan tugas kepenatuaan atau hasintuaon jika diperlukan dan atas persetujuan pimpinan jemaat. Keempat, riwayat pelayanan telah dibacakan. Demikian surat keputusan, ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Serpong, 19 April 2026, Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumban Tobing, S.Th., M.A., ditandatangani. Kami bacakan surat keterangan pensiun dari Distrik 21 Banten. Surat keterangan pensiun nomor 76/SKP/D.21IV/2026. Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 21 Banten mengucapkan terima kasih kepada nama Sintua Mirna Yana Yolanda Simatupang, lahir 9 April 1961, ditahbiskan 14 April 2019, melayani di HKBP Serpong, Resort Serpong, Distrik 21 Banten, atas pelayanannya menjadi penatua, terhitung mulai tanggal 14 April 2019 sampai dengan 19 April 2026 di HKBP Serpong. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati pengabdiannya selama melayani. Ditetapkan di Banten pada tanggal 19 April 2026, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Sumihar Sinaga, M.Th., D.Min., ditandatangani. Hamu angka dongan na pungu di bagas joro ni Tuhanta on, hita ida do nuaeng jongjong di jolo on, i ma Inang Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang. Nunga digohi nasida tingki pangulaonna di huria ni Tuhanta. Na mansohot ma nasida nuaeng sian ulaon haparhaladoon. Ala ni na tama do pasahatonta mauliate ni rohanta tu Tuhanta naung mandongani, margogoihon, dohot patauhon nasida saleleng on mangulahon tohonan na sahat tu nasida. Angkup ni i, une do pasahatonta mauliate nang tu nasida pe naung mangkapadothon tohonan i di tongatonga ni huria on. Ala ni i, paborhatonta ma nasida nuaeng laho pensiun. Hamu dongannami parhalado, Inang Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang. Hombar tu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga digohi hamu panjouon na sahat tu hamu marhobas di huria ni Tuhanta. Na mandok mauliate do huria on tu Tuhanta na patauhon hamu marhobas hombar tu tohonan na sahat tu hamu. Dipasaut hamu do na pinangido ni hata ni Tuhanta na mandok, sahat ula tohonanmi. Na tama do hamauliatehonon ni huria on pangulaonmuna na saleleng on di jolo ni Tuhanta. Anggiat parbue ni na nihobasanmuna na saleleng on gabe pelean na hushus, jala mamboan pasupasu tu hagaganda ni halak na porsea dohot hatotogu ni haporseaon di angka hinobasanmuna. Ala ni i tadok mauliate tu Tuhanta, martangiang ma hita. Ale Debatanami na gok asi dohot holong ni roha do Ho, mangasahon holong ni rohami do hami ro tu adopanmu pasahathon hamauliateon ni rohanami siala pangurupionmu di naposom on. Saleleng diparar Ho manghobasi di huriam, nunga sahat diula ulaon pinasahatmi. Sai baen ma ramos parbue ni panghobasion nasida na saleleng on. Di na pensiun nasida mamungka sadari on. Sai unang ma mansohot asi ni roham di nasida nang di huriam on. Palas ma roha nasida tongtong, pahipas ma pamatangna, laho mandai hinauli ni tingki pensiun na hinobasabasahonmu. Togutogu jala ramoti ma nasida di angka ariari ni hatutuana, asa tongtong manaili jala marhaporusan tu Ho. Ai sian Ho do haroroan ni hadameon las dohot sonang ni rohana di bagasan Tondi Parbadia. Pasupasu nang keluarga dohot sisolhot nasida, asa rap mangolophon jala pasupasu na jinalo nasida sian Ho. Angkup ni i, marpamuati ma roham di nasa hagaleon dohot hahurangan ni dongannami on, tagan panghobasion na sai laon. Sesa ma i, ala ni holong ni roham, pinuji ma Ho, ale Debata, di bagasan Tuhan Jesus, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di hamu inang sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang. Mardongan pos ni roha di Debata Ama dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, hupaborhat hami ma hamu laho pensiun. Dipasupasu Tuhanta Jesus Kristus, Raja ni huria i, ma panghobasionmuna na saleleng on. Jala diramoti ma hamu di angka ariari sidalananmuna dope tu joloan on. Amen. Saonari sahat ma hita di acara na mandok hata. Parjolo ma annon utusan sian ruas ni huria na diwakilhon Amang Gilbert Naibaho sian WIK Ebenezer, paduahon utusan sian parhalado na diwakilhon Amang Sintua Nepos Pakpahan, dung i patoluhon pasahat cenderamata, pinangido ma annon Amang Inang Parartaon dohot fungsionaris, kemudian mangampu ma sian na pensiun dohot keluarga. Saonari pasahat hami ma tu Amang Gilbert Naibaho mewakili ruas ni huria. Shalom, horas. Na huparsangapi hami Inang Pandita Inang Sumihar, Pandita Sumihar, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sarlen Lumban Tobing, sude angka parhalado dohot ruas ni HKBP Serpong na mandohoti parmingguon di arian on, sian bagas ni huria on manang na sian ingananta be mengikuti live streaming. Parjolo mandok mauliate hita tu Tuhan, ala dipasupasu hita sude, boi di bagasan hasehaton jala las ni roha, boi marpungu di bagas on, di parmingguanta. Jala tarlumobi ma di bagasan arian on, ala ni holong ni Debata, dipaloas hita paborhathon sada parhalado sian tongatonga ni hurianta naung mangula. Nunga tabege nangkin riwayat pangulaonna di huria on, tung mansai godang ulaon pelayanan naung diula Inang Sintua Mirna di HKBP Serpong. Jadi hami dison jongjong mewakili huria. Kebetulan hami sian Ebenezer, ala di Ebenezer do mulai tahun 2023 Inang Sintua Mirna melayani. Parjolo tongtong, di bagasan las ni roha, tontu mandok mauliate do hami tu Inang. Jala mandok mauliate di sude basabasa ni Tuhan, ala dilehon do di huria, terutama di WIK Ebenezer, sada naposo ni Debata parhalado songon Inang Mirna Simatupang, na mangalehon roha dohot gogo mangulahon pelayanan di HKBP Serpong, terutama di Ebenezer. Alana di Ebenezer on huboto do boha borat ni pelayanan ni angka sintua di wijk nami, alana apalagi dung purna bakti inangon tolu ma na sintua di huria nami, di wijk nami. Jadi molo adong sian wijk lain naeng pinda boi do diterima. Gabe sintua. Jadi, mauliate ma di harelaan ni inang mangula di wijk. Godang gogo, waktu, pikiran, dohot angka perasaan, jala inganan tong, alana inganan ni inang Mirna on salah satu dari tempat parpunguan do di wijk nami. Jadi, mauliate ma di sude pelayanan ni inang, sude ala ni basabasa ni Debata do tu inang, terutama di purna bakti on, boi diula inang sahat tohonan i jala di bagasan hasehaton. Ndang holan tu inang sintua Mirna hami mandok mauliate, tong do tu sude keluarga. Alana porsea do hami, molo boi pe inang Mirna mangulahon angka naung diulahon na saleleng on, tontu alana adong do keluarga na mandukung. Godang pengorbanan sian keluarga tong, molo adong di keluarga i na mangulahon tohonan sintua. Jadi mauliate ma tong di keluarga ni inang sintua Mirna. Jadi, songon pangimpu ni sian hami, dohonon nami ma tong bahwa pos do roha nami, nang pe marujung haparhaladoon sadari on, alai anggo di wijk nami, porsea do hami, tong do annon inang on sada sintua na boi melayani jala sitiruon di angka ruas. Jala manjalani na pensiun sian parhalado inang, dohonon nami ma sai tong ma margogo inang mangulahon hasintuaon di joloan on nang pe ndang parhalado. Sai sehat-sehat ma tongtong inang, jala tongtong di bagasan las ni roha, jala tong ma hot hadirion ni Debata di keluarga ni inang. Songon ayat parpudi dohonon nami, porsea on ma na yakin do ahu molo hubereng sian pelayanan ni inang on saleleng on, on ma na diulahon ni inang on jala cocok ma dohonon nami saonari, i ma molo sering tabege prinsip pelayanan Yohanes. Didokkon Yohanes di ayat 3, di Yohanes 3 ayat 30. Ibana tama ganda, alai anggo ahu tama surut. Selamat memasuki purna bakti, inang. Dipasupasu Tuhan ma hamu. Mauliate. Mauliate ma di amang Gilbert Naibaho, nari pinasahat ma tu amang Sintua Nepos Pakpahan, wakili parhalado. Horas, amang inang. Pertama-tama kita mengucap syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkat dan kesehatannya yang diberikan kepada kita, sehingga kita dapat hadir bersama di tempat ini. Amang inang, saya berdiri di sini mewakili parhalado HKBP Serpong untuk menyampaikan sambutan paborhathon partohonan pensiun bagi Inang Sintua Mirna Yana Yolanda Simatupang. Secara pribadi saya satu angkatan sama inang ini. Kami ditahbiskan menjadi sintua tahun 2019. Mungkin itu salah satu alasan meminta saya dan dipercaya untuk memberi sambutan kepada inang ini. Amang inang yang kami hormati, tadi ada nasihat yang berbunyi, "Sahat ula tohonon." Memang ini relevan untuk parhalado dan pendeta. Nasihat ini sederhana, tapi sangat dalam maknanya. Sahat bukan hanya berbicara tentang batas usia atau waktu. Memang secara aturan gereja sahat itu adalah 65 tahun. Tetapi sesungguhnya sahat itu adalah sampai akhir hidup kita. Sahat juga berbicara tentang kesetiaan dan integritas. Apakah kita sungguh-sungguh menjalankan dan menyelesaikan partohonanan dengan hati yang tulus dan moral yang benar? Saya secara pribadi bangga dan berbahagia bisa jadi bagian parhalado di Serpong ini. Karena di sini integritas itu sangat tinggi. Selama saya parhalado, saya melihat dan kita berdoa itu terjadi di tempat lain, di distrik, di pusat, gitu ya, bahwa integritas itulah yang utama. Kami juga melihat itu nyata dalam diri Inang Sintua Mirna. Kami mengenal keluarga ini sebagai keluarga pelayan. Almarhum Mamang Sintua T.B. Panjaitan, suami Inang ini, adalah salah satu perintis HKBP Serpong ini. Bersama-sama mereka telah memberikan teladan sebagai keluarga yang setia melayani. Dalam perjalanan pelayanannya, Inang Sintua Mirna menunjukkan komitmen yang kuat. Keterbatasan tidak menjadi alasan untuk mengurangi kesetiaan dalam pelayanan. Inang yang kami hormati, meskipun masa pelayanan sebagai parhalado telah mencapai sahat, kami percaya bahwa pelayanan kepada Tuhan tidak pernah berhenti. Jabatan boleh berakhir, tetapi panggilan untuk menjadi terang dan garam dunia akan terus berjalan. Kami parhalado HKBP Serpong mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya atas segala pelayanan, pengabdian, dan keteladanan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati setiap langkah Inang ke depan dan keluarga, memberikan kesehatan, sukacita, dan damai sejahtera. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Mauliate ma di Amang Sintua Nepos Pakpahan. Saonari sahat ma tingki pasahaton cenderamata. Inang Mirna, silakan maju ke depan dan parhalado parhataon untuk menyampaikannya. Ya. Shalom. Ya. Ya, kepada Inang Sintua Evangelis Mirna Yana Yolanda Simatupang, selamat di masa pensiun, Inang, dan seluruh parhalado dan juga ruas mengucapkan terima kasih atas pelayanan Inang selama ini. Sehubungan itu, gereja pasahathon cenderamata sebagai tanda kasih. Kiranya di waktu-waktu mendatang, Inang sehat selalu dan juga tetap semangat, sukses dalam berbagai aktivitasnya. Songon i, silakan terima cenderamata. Saonari sahat ma mangampu sian na pensiun dohot keluarga. Ya, terima kasih untuk kesempatan ini. Saya persilakan untuk boru saya, boru sasada, silakan Mama Nadine. Silakan Pak Nadine. Shalom. Yang kami hormati yang terhormat Praeses Distrik Banten, Pendeta Boru Sinaga, yang kami hormati Amang Pendeta Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumban Tobing, yang kami hormati Amang dan Inang Sintua, dan jemaat yang kami kasihi. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang memberikan kita kesehatan dan bisa beribadah bersama-sama, mengikuti acara Purna Bakti Inang Mertua. Saya sebagai perwakilan keluarga mohon maaf atas segala kekurangan di dalam pelayanan Inang selama ini. Demikian juga kami, anaknya. Mohon maaf tidak bisa banyak membantu di dalam pelayanan Inang. Terima kasih kerjasamanya, di mana selama Inang melayani di Gereja Serpong maupun di Distrik 21 Banten. Mohon dukungan doa agar Inang tetap sehat, karena walaupun Inang sudah purna bakti, masih tetap semangat untuk melayani, terutama di Sending. Akhir kata dari saya mewakili keluarga mengucapkan terima kasih. Horas. Baiklah, Amang Inang, saya mengucapkan banyak terima kasih. Namun sebelumnya izinkan saya sedikit bercerita. Saya ditangkap Tuhan ketika saya dalam keadaan sendiri, merasa tidak punya apa-apa dan siapa-siapa. Tapi Tuhan memakai ibu kandung saya. Ia menyatakan bahwa ada Tuhan Yesus, kamu jangan takut, karena ibu saya sendiri seorang ibu yang ditinggal oleh belahan jiwanya, yang harus mengurus kami lima anaknya. Dan ia adalah seorang yang tekun berdoa. Ia juga pekerja keras. Bahkan ibu saya memberi contoh, ke mana pun ia melangkah, berjalan kaki. Dan puji Tuhan, sampai saat ini ia sehat dengan usia 86 tahun. Ini ibu saya ada di tengah-tengah saya. Tolong berdiri, Mam. Nah, ini ibu saya. Dia yang memberi saya inspirasi, dia yang menguatkan saya, sehingga saya percaya bahwa Yesus memang ada bersama saya dan saya mengikuti teladannya berdoa. Ke mana-mana saya, ke PPD apa, saya hanya mengandalkan kaki. Untuk itu sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Sedikit cerita juga, Amang Inang, suami saya adalah anak guru huria, di mana guru amang simatua saya bernama Guru BL Panjaitan. Suami saya seorang tentara, kami tinggal di asrama. 45 tahun yang lalu belum ada gereja di sini, masih kebun karet. Kami ke gereja HKBP Cengkareng, Amang Inang. Lalu suami saya rindu untuk adanya gereja di Serpong dan terpilihlah empat sintua. Yang pertama, Sintua Tohonan Berlin Panjaitan, suami saya. Yang kedua, Sintua Manungkalit yang ketiga Sintua D.H. Silitonga, dan yang keempat Sintua K. Simanjuntak. Kebetulan Sintua K. Simanjuntak adalah kepala Balai Latihan Kerja, sehingga kami boleh beribadah, latihan nyanyi di situ. Namun sayang, waktu berlalu, KLK harus digusur. Akhirnya orang-orang hebat pun masuk bergabung bersama kami, Amang Inang, sehingga kami dapat menggalangkan dana, mempunyai berkat, dan kami memberi, inilah tanah yang kami pijak sekarang. Kami mencoba membangun gereja sederhana, tetapi PT Misori atau Melati Mas menutup jalan. Akhirnya material yang kami simpan di KLK, yang sekarang adalah Gedung Graha, Amang Inang, kami gotong bersama-sama dengan naposo. Itu 45 tahun, 40 tahun yang lalu. Kami percis seperti bangsa Israel yang keluar dari Mesir. Ibu-ibu membawa ceret, membawa piring, bapak-bapak membawa balok dan sebagainya. Singkat cerita, kami pun beribadah. Suami saya, Maragenda, dengan memakai baju seragam lengkap untuk mengantisipasi yang tidak diinginkan. Dan yang marjamita saat itu Pendeta W.G. Napitupulu. Dan benar, Amang Inang, apa yang terjadi? Gereja kami ini dilempari batu. Mereka menghina kita. Namun kita tetap berdoa dan akhirnya ibadah selesai. Dan puji Tuhan, tidak ada korban jiwa. Namun gereja kami disegel. Itulah yang terjadi, Amang Inang. Dan suami saya adalah wakil guru huria pertama di Serpong ini. Kami sekarang sudah 1.370-an KK. Dan saya, nomor register kami adalah 001. Itulah anugerah Tuhan. 2012, Amang Inang, suami saya beserta temannya Amang Sintua Manonggor Sihombing, Amang Jonter Nainggolan, Sintua K. Simanjuntak berhasil menyusun dan menyelesaikan IMB gereja ini 2012. Namun, Amang Inang, 2 bulan kemudian ia dinyatakan positif stadium 4 kanker paru-paru. Dan ia meninggal di pangkuan saya. Akhirnya saya menyadari bahwa ia sudah menyelesaikan tugasnya sampai membuat surat IMB, walaupun ia tidak purna bakti. Untuk itu, Amang Inang, saya sangat berterima kasih untuk berkat yang telah huria berikan kepada saya. Saya tidak lupa, saya akan juga menyalurkan sebagian ke gereja di mana suami saya sekarang berada, yaitu di Huta Ginjang. Itulah niat saya. Jadi sekali lagi, Amang Inang, khususnya pendeta, teman-teman parhalado, terima kasih banyak. Mohon maaf atas segala kekurangan saya yang kurang sempurna. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Tapaujung ma parmingguanta, marende hita, rim ma hita jongjong. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.